Добрый вечер, милый приятель. Тото видео є покус в чистой подобе. Зараз сам написал доложитий текст програму сполученства приятелів Руска. А ако покус скусим то зараз приложить з руштини до словенчини ровно на томто ровно на видео на тан мобил, на который зараз говорим. Увидиме, что то справи, что ако дозвол будем мать тото видео, а можно то будет цеста, некогда рихло вырабать някакие тексты. Также, программ сполученства приятеля Руска. Стручный предслов. Сполученство возникло в виртуальной подобе скоро нагодне. В ночи перед 5 днями сам написал на своем профиле в социальной сети Facebook несколько слов о том, что можно, чи можно бы стало за покус поразмышлять над возникнутием реально функующего сполученства словенского русского приятельства. А в ночи, в ту исту ночь, тато невинна познамка вывалала бурку энтузиазму у наших читателей. А ако са говори, вибухло интернет, самозрейме, в скромных словенских розмерах. Вяц ако 100 наших читателей вельми аргументовані упрімне, обчас пекне, предължили вету «Сом приятель Руска, лебо». То є отказ на члена, который задокументовал туто удалость. Активита, а заоем наших читателей выжадали, аку си организацию, а по 2 днях была вытворена новая странка на Фейсбуку, подоткнем же, же была акоже покрачиванием спящей странки, которая окамжите начала жить своим животом, то и отказ на странку. А на автора тейто мишленки зачали приходить стовки комментов, листов, понук, а было ясно, что тата тема со шире, а расте, ако снегова гуля. Возникли отазки о том, чо, ако, а кеди робить, аби сполученство зачало працовать уж завтра. Тих понук теж було вела, а по їх студію на закладі одозів читателів було розгоднути написати тенто стручний програм, який є придурчений при дискусію а упреснення. Так же зараз програм. Целе словенського общанського здруження приятеля Руска. Тото сполученство возникло ако инициатива с долу, а одража растуций на словенску заоем к руску. Сполок в тейто хвиле са нахадзе в штандию своего формования, а дава пред себе те прве невигнутные улоги. Ширить на словенску правдиву объективную информацию о руску, то знамена говорить о руску правду, выуживаются всякие экзистуются возможности социальных сетей, медий, выдавания книг, а вытворять при то властные возможности. Ширить на словенску дволежитую правдивую информацию о встягах между Русском и Европой выходят с главной мишленки. Ак Европу саутрхну от Руска, алебо чо еще горше возникне конфронтация между Европой и Руском, будет то катастрофа глобального рассаху, а не неха Европе, вратане словенска, жадны шансы на прижитие. Приятельство словенска с Руском сахапе будущими членами сполочности, ако отазка экзистенциална, экзистенчна, а о том є абсолютно вечина одозев наших читателей. На закладе тейто чинности є потрібно формувати верійну мінку словенської сполучності в проспех співпраці а приятельства з Руском. А
где можем приложить слово привлекать? Но твоя катастрофа. Привлекать. Не приволавать, але втягувати в тієї чинності злий приклад. Лідеров верейної м'єнки, представителів культури та політики. Організувати можливості при прямі контакти між громадянами Словенська та Руська, пам'ятуючи о тих багатих традиціях, які екзистували в тій сфері. Найсть в Руску сильних а впливних партнерів, які будуть заінтересовані, які будуть мати заєм о ефективну співпрацю з сполком, які будуть схопні витворити ефективно фунгуючу сполок або сполоченство приятелів Словенська. Руси, які познають Словенську, в своїй абсолютній вечині мають вельми, вельми добрий встяг в нашій країні. Многі з них Словенську милують. Тихто людей треба організувати. Витворити нові можливості при розширенні культурної виміни та взаємного туризму. Витворити нові можливості при контакти підникателів двох країн. При рішенні всіх вименованих улог витворити віртуальний штаб сполоченства, професіональний сайт зо широкою медіальною підпорою, яка буде інформувати, організувати та координувати працю сполоченства. Но, сам то звладав, як перший покус, то не є зле.